Heit bin ich Opferlamm, heit brauch ich mir nix scheißen. Der Text ist also ein eher literarischer Text und ich lese ihn auch auf mehrfachen Wunsch vom Publikum des Dschachels, bei den Stammgästen, bei denen ich mich auch bedanke, dass sie da sind. Und der Text heißt Tarantatam. Wie gesagt, ein literarischer Text. Tarantatam, tarantatam, bei mir daham ramm ich net zamm, ich ramm net zamm bei mir daham, tarantatam, tarantatam. Also das war der Epilog. Und die Madame kommt auch net zamm bei ihr daham, ganz ohne Mann, tarantatam, tarantatam. Da geht Madame zu einem Kaplan, tarantatam. Neben der Bahn, dort sind sie allein, hinter die Bahn, da geht es dann, tarantatam, tarantatam. Jetzt kommt sie zamm mit dem Kaplan. Oh Mann, oh Mann, tarantatam, oh Mann, Stefan, tarantatam, tarantatam. Nur der Stefan, der Grobian, das war ein echter Blödian. Der sauft das Bier nur mit am Farm, tarantatam, tarantatam, er fährt nach Kärnten an die Glan und weiter dann noch nach Meran und über den Vatikan, tarantatam, nach Teheran. Und die Madame, sie ist allein auf ihrem Divan in ihrer Wohnung, ihrer kleinen, am Rennbahn liegt draußen in Kagran. Tarantatam, tarantatam. Sie denkt sich, wann komm ich noch zamm mit einem Mann, der das auch kann? Tarantatam, tarantatam. Dann schaut sie halt im Fernsehen an, die Arme in Afghanistan. Tarantatam, tarantatam, ein Erdbeben drunten in Japan, in Jamaika einen Hurrikan, im Waldviertel einen schönen Orkan. Tarantatam, tarantatam. Sie sieht auch dann, tarantatam, wie die Politiker streiten dann. Tarantatam, tarantatam, der eine hat ein Organ, als wie ein alter Pelikan, ein Gesicht, als wie ein Pavian, und eine läuft noch immer bim und bam, tarantatam. Die haben ja alle zamm so was von überhaupt kein Plan und kein Programm, tarantatam, taram, Programm, tarantatam. Da sieht die Wächter und den Hahn, wie man im Liegen umfallen kann, und der Herr Faymann, der zerhaut das ganze Porzellan und auf der Donau, auf einen Kahn, ja, der Neugebauer braucht einen Kran, dem Darabos, dem fehlt der Plan, gebt ihm einen Kibbel Leber dran, tarantatam. Das Fernsehen steht ihrer schon an. So fangt sie halt zum Chatten an. Tarantatam, tarantatam, es dauert eh gar nicht so lang, es meldet sich dann ein Muselmann aus dem Iran. Als Nickname hat er Aga Khan. Er kennt sich gut aus im Koran, er war Dekan in Kurdistan. Tarantatam. Sie merkt, der macht auch nur Tamtam. Ich brauch keinen so einen Scharlatan. Tarantatam, tarantatam. Der Herr Stefan, das war ein echter Don Juan. Und erst dann der Iwan, der war früher Partisan. Und der Ali, der war daheim Sultan. Dabei ist sie ja ein Vulkan, hat einen wunderschönen Sopran, wie von Lohengrin der Schwan. Tarantatam, tarantatam. Im ganzen Netz, tarantatam, kein Edelmann. So bleibt Madame allein, ohne tarantatam, tarantatam und ohne Mann, tarantatam. Vielleicht ist sie jetzt nebenan. So, na, das war auch vielleicht einmal ein Refrain, ja? Alles war hier und da schon da. So, was singt man da? Noch nix. So. Gut, Chief, jetzt darfst dann. Mit dem Bart, meint er, is er gfremdt, meint er. Sollst ihn wachsen lassen oder net, meint er. 1000 Jahr, sagt er, Wigel Wagel, sagt er, so wie Sunnschein, sagt er, oder Hagel, sagt er. Lass ihn wachsen, sagt er, tu ihn eppern, sagt er, eines Tages, sagt er, wie der Wecker, sagt er, weil der Bart, meint er, es is hart, meint er, muss ja irgendwann, meint er, wieder fort, meint er. Aber einmal, wie's so war, hab ich gspart ein paar Jahr auf einen Nikolausbart, hab ihn genommen, aber wieder fort. Weil du kannst, meint er, net so bleiben, meint er, weil die Weiber finden em zum Speiben, meint er. Nur die Kinder, sagt er, ja, die gaffen, sagt er, kleine Affen, sagt er, tun gern gaffen, sagt er. Viele winken, meint er, von der Weiden, meint er, grad in Nikolo- und Weihnachtszeiten, meint er. Weil ganz kleine Madln rennen her, sagt er, und sie juchzen, sagt er, greifen her, sagt er. Und ich knie mich, meldt er, auch noch hin, meldt er. Wie zwei Engeln, meldt er, greifen's hin, meldt er. Und ich sag noch, sagt er, greifts na, sagt er. Und an den Ding is was dran, innen hart, sagt er, außen wach, sagt er. Sag ich, greifts na, sagt er, so was gheert zu einem Mann, sagt er. Ganz schön lang, meint er, sag ich auch noch, lang und net hart, gell? Das hätt's net erwart. Um die Ecken, sagt er, steht die Mutter, sagt er, und die denkt sich, sagt er, halt, was tut er, sagt er, weil sie hört alleweil lang und hart, sagt er, net so steif wie erwart. Und die Mutter buht um die Ecken, sagt er, weil mit so was kannst die Mutter wecken, sagt er. Hinter ihrer, sagt er, drei, vier Manner, sagt er, solche Riegeln, sagt er. Jessas, na, und ich hab ja kein Mal nix da. Doch zum Glück, sagt er, war ich schneller, sagt er, wie die bsoffenen Gstöller. Bin davon, sagt er, wie Raketen, sagt er, vor die Trotteln. Da täten nur Musketen, sagt er, und Athleten mir retten, aber lieber Herr, sagt er, ich erwart, sagt er, Sie verstehen, drum hab ich kein Bart. Manchmal hätt ich ihn schon gern und es wird, sagt er, schon noch werden. Aber jetzt, so schaut's aus, hat mein Bart keine Chance. I love you for the gentle way you say to me, geh scheißen. I answer you, Herr Deppert, ich könnt eine reißen. You say to me, you blöde Sau, ich trett dir in die Beine. I lose my countenance and hau dir wirklich eine eine. Therefore you cry, you Hurenhund, ich trett dir in die Eier. Should you try doing that, I say, I go and make you Meier. Of course, the next I say is that I am so sorry, but you just answer me, I scheib dich nieder with my lorry. Drauf sag ich, hearst, my gentle friend, come on, zang geht Rede, let's go außi vor die Tier. You are an Englishman, no coward, geh mir ja net in die Blier. Ich krieg dich, ich erwisch dich and then hau ich dich alles weh. Wie ich das sieh, is da net klar, I think you total can't see. I'm stingert, 'cause you alleweil are prodding by my Zenzi. Drum rot ich da, I'm asking you, my dear and gentle friend, let from the Zenzi deine Hand, your hand, you understand? Sunst nämlich, I do bocken you, auf Deutsch, ich werde bocken du. Me bocken du, I don't believe, 'cause that is so a Hocken du. Hearst, ratz mir net, sag ich, because I'm schwer 300 pound. I'm laying you a Brade auf, mein Lieber, then geht's round.